FM, Falam FM Radio, Falam FM Radio. Falam FM Radio. Duhdawtmi nu le pa, u le nau pawl, Falam Community Media sungtel pakhat a si vemi keimah Mai Mia Hnin in nan kutnem ka lo kai a si. Atu caan ih kan ngaitlang dingmi cu self confidence timi a si. Kan ngaitlang cio pei uh. Minung kan sinak ah self confidence neih a ṭul. Mah le mah zum awk a ṭul. Mi lakah kan feh le mi pawl nih in zawmtai pang ding ti vek kan ruat ih kanmah le kanmah zumawknak kan nei lo a si ahcun ziangtik hmanah kan ṭhangso lo ding ih mi ih rinsan tlakmi le mi ih zummi kan si dah lo ding. Kan thiam lo a si hmanah mah le mah zumnak thawn himi hna cu ka ṭuan thei ding tiin zuamnak thawn ṭuan sehla ṭhangso lomi kan si lo ding ih mi pawl khal in in rinsan in in zum ding ih kan di a riam zet ding a si. Tu caan ih kan ngaitlangmi self confidence cu hi hmuah in kan cemter hrih ding. Kanmah le kanmah zum awknak nei in hmailam caan khalah self confidence nei cio ding ka lo sawm duh hai a si. Falam FM thazaang a pektu duhdawtmi nan zate parah lungawinak tampi ka nei.